Igal aastal talvehakul peetakse suurt Eesti verivorstipidu. Peol degusteeritakse selle talvehooja verivorste ja verikäkke, lisaks kõike head ja paremat, mis meie talvisele toidulauale hästi sobib. Ikka selleks, et poodi minnes oleks juba täpselt teada, mida osta tasub. Peol õpetatakse ka verivorste valmistama ja selgub Eesti meister verivorsti toppimises. On oodatud igaüks. Sissepääs on tasuta. Lisainfot saab lehelt verivorstipidu.ee. Maitsva kohtumiseni!